Tangan aku kena api, cek. Ngeblur, ngeblur. Iya, ngeblur. Gak kelihatan. Nah, ini baru kelihatan dong. Ngeblur lagi. Nah, sakit banget. Oke guys, jadi kali ini aku mau ngelanjutin ngikat ininya, dan hari ini aku lanjutin siang karena paginya sempat hujan. Dari kemarin juga hujan seharian, jadi nggak bisa ngelanjutin ini, ngeberesin ini maksudnya. Dan baru kali ini dan di jam ini, jam berapa ya, sekitar jam 2 apa jam 3 gitu aku lanjutin. Dan mau nggak mau besok pagi aku harus pulang karena pasokan makanannya udah habis, jadi harus pulang dulu. Dan ini aku buat rumah pohonnya yang 2 tingkat, dan di ketinggian, nggak di ketinggian sih, maksudnya tinggi rumah pohon yang lantai 2-nya aku bikin yang ukuran 5 meter dari bawah. Karena banyak yang bilang, dan bukan banyak yang bilang juga sih, memang di hutan Sumatera tuh masih banyak binatang buasnya, kayak harimau, terus babi hutan juga. Kayak kemarin juga pas waktu nyari bambu, aku ngeliat jejak babi hutan gitu. Dan alhamdulillah sih selama di sini aku belum ketemu, maksudnya belum ngeliat jelas secara jelas dengan mata kepalaku sendiri. Aku cuma ngeliat jejak kaki mereka doang. Beresin ini dulu sampai selesainya, karena besok aku, bukan besok sih, nggak tahu nanti sore aku harus pulang ya. Oke, kita lanjutin ngikatnya.
kaget kaget aku kaget. Dadah. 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 Yuk. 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 Dadah. Aduh, aku dadah-dadah sekarang open ya. Kotor banget sih. Kamu katanya yang takut ketinggian itu cuma orang-orang pendek. Aku tinggi apa pendek sih? Kotor banget sih. Capek banget harus naik turun nggak seperti yang kalian bayangkan. Mungkin kalau ada temen enak kali ya, tapi kalau ada temen tuh rasanya gimana gitu, risih. Aku udah biasa sendirian. Ini sisanya. Di sampingnya.
tangkap. Jadi aku beberapa hari di sini tuh apa namanya bawa kentang, walaupun aku nggak suka tapi aku harus tetap makan karena dia salah satu pengganti nasi dan makanan yang mengandung karbohidrat ya kalau nggak salah, bukan begitu deh. Jadi aku udah lapar dan mau bakar kentang dulu. Kenapa aku bawa kentang? Karena dia awet tanpa harus dikulkas. Jadi aduh keselak. Jadi ayo kita bakar kentang. Enak tahu saya turunnya capek banget. Au au au. Satunya nggak ketemu, udah bodo amat. Ya aku lupa minum.